Онтон бүгүн Аммаҕа тулаайах уонна ийэ-аҕа көрүүтэ-истиитэ суох хаалбыт оҕолору олорор дьиэнэн хааччыйыы программаннан саҥа дьиэ күлүүстэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Ол курдук ааспыт сылга саҥа дьиэннэн 16 оҕо хааччыллыбыт буоллаҕына, быйылгы сылга 13 оҕо саҥа дьиэ күлүүһүн тутта. Мантан төрдө 33 квадратнай метртэн тахса иэннээх сырдык, ыраас толору хааччыллаах квартира хаһаайыннара буоллулар. Бэлэтээн эттэххэ, билигин даҕаны улуус үрдүнэн уочаракка 4 тахса оҕо турар. Оттон бастаан биһиэхэ бу оҕо опека сылдьар оҕо 14-үн туолла даҕаны опекуннар кэлэн заявление уруйаннар эбэтэр оҕо 18 сааһын туолан баран бэйэтэ да кэлэн заявление уруйан биһиэхэ бастаан учуокка турар. Биһи докуменнарын бэлэмнээбит хамыһыйанан бигэргэтэбит. Онтон Министерство труда и социального развития Республики Саха Якутия ыытаммыт приказ таһааттараммыт дьэ оҕолорбутун учуокка киллэрэммит заявкаҕа быһыгы сылга заявкаҕа холура киллэрэммит уже дьиэлиргэ үлэлэсэһэн барабыт. Ылааччы оҕом аата Дария Неустроева диэн кини билигин Бүлүүтээҕи педколледж коррекционнай начальный класс коррекционнай учууталын үөрэҕэр үөрэнэ сылдьар. Ол иһин бүгүн бу саҥа квартира биэрэллэригэр күлүүс туттарар үөрүүлээх күҥҥэ кэлбэтэ. Ол иһин биһи бэйэбит ыллыбыт. Тобу хаҥа дьиэлэммиттэрэ наһаа үчүгэй буоллаа дии. Никитин кинилэр олохторугар олохторун салҕыылларыгар, дьиэ кэргэн буолалларыгар бу государство маннык көмө тулаайах хаалбыт оҕолорго көмө биэрэрин наһаа үчүгэй диибит.